Nunatsinni kommunit inuutissarsiutit suliffeqartitsiniarnerlu pillugit arlalitsigut isumasioqatigiinnerit ingerlattarpaat. Kangerlussuarmi februaari naalersoq taakku pillugit isumasioqatigiittoqarpoq, aamma Qaasuitsup Kommuniani tamanna ingerlanneqartuarpoq. Tassa Qeqqata Kommunia Kangerlussuarmi isumasioqatigiissitsivoq. Inatsisartut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliaanut ilaasortat ilaat maani isersimaqatigaagut. Ataatsimiititaliap siulittaassua Siverth K. Heilmann, Atassut, siulittaasup tullia Justus Hansen, Demokraatit, tassa peqataasussaagaluarpoq Ineqi Kielsen, Siumumit, kisianni tassa pisinnaajunnaaqqivoq taanna. Maanilu aamma isersimaqatigaarput Aqqaluaq B. Egede, Inuit Ataqatigiit, peqataavartaaq Visit Greenlandimi ineriartortitsinermi pisortaq Mads Daniel Skifte tamassa. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit nuna tamakkerlugu 2015-imi januaarimi suliffissarsiortut nalunaarsorneqartut illoqarfinni katillutik 4402-upput, siorna 4954-iullutik. Nunaqarfinni ukioq manna januaarimi nuna tamakkerlugu 737 suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimapput, siorna taamaalinermi 877-iullutik, tassa ikileriarlutillu qaffattarnerat arlalitsigut peqquteqarsimassapput. Nunatsinni inuussutissarsiornerup unittuunnginnissaa politikkikkut sutigut suliniarfigineqarpammi taava siullermik Siverth K. Heilmann? Ja, siullermik maanga aggersarneqarnitsinni qujanaq. Tassa inuussutissarsiutit aallartinneqarsinnaasut Namminersorlutik Oqartussat kisimik pinngikkaluarlutik pingaarutilerujussuuvoq kommunimi aamma nammineq suliniuteqarnissaq suliffiit ataavartut aallartinniarnissaannut peqataanissaq, aammalu suleqateqarnissaq Namminersorlutik Oqartussani. Taamaammat massakkut manna tikillugu suli aalisarnermik ingerlattaqarnikkut aammalu aningaasatigut isaatitsinikkut tassani pingaarutilerujussuuvoq. Nunaqarfinni illoqarfinnilu aalisakkanik tunioraanerit unikaallakkaangata suliffissaaleqinerit nalunngilarput annertuumik qaffattartut. Taamaattumik massakkut isumaqarpunga isumalluaannartumik ingerlaartortoqartoq, taamaattumik eqeersimaarfiginiartarparput kommunimi soorunami sulisinnaasut tassuuna aamma malinnaatinneqarnissaat suleqataanissarput minnerunngitsumillu aamma Inatsisartutigut suut suliffiit ataavartut aallartinnissaannut tassani suleqatigiittariaqarpugut. Siornannguakkunni ima naggataa oqaatigisinnaavarput, suliffiit nunami suliffippassuit pilersinneqarsinnaanerunut allaat suliffissaaleqisut tamakkerneqaraluarpataluunniit suliffissaaleqisut imaluunniit sulisinnaasut amigaatigilertussaagatsigit avataaninngaanniit tikisitsisinnaaneq eqqartortarnikuuarput Maniitsormiutoorlugu, vi har positivt problem. Ajornartorsiuteqarnikuuvugut nuannersumik, kisiannili taamaakkaluartoq tamakkua suliat nangittariaqarpagut Inatsisartuni aqqutissiuisariaqaratta. Aamma. Tassami inuussutissarsiut suut aqqutissiuisinnaappat soorlu eqqarsaatigalugu? Nunami suliffiit ataavartut tassani saneqqunneqarsinnaanngillat, tassani assersuutigivakka aaliartoqanngippat nunami sulisoqarsinnaanngillat, nunami sulisoqanngippat aaliartut tunioraasinnaanngillat. Takornariaqarneq, tassani periarfissat annertusiartuinnartut sulissutigineqartariaqarput aqqutissiuussinerlu annertunerusoq. Taavalu Alcoa pilersinneqarsinnaanerani suliaq nangittariaqarpoq. Taavalu aatsitassarsiornermi aamma suliat assigiinngitsut aallartinneqarsinnaasut periarfissarsiuttariaqarpagut suliffissaaleqisut aningaasarsiorfissallu ataavartut pilersissagutsigit tamakku saneqqunneqarsinnaanngillat. Qujanaq, taava Justus Hansen, Demokraatit. Taanna aamma oqaatiginikuuarput aamma Tunumiittut. Una ingattami takilitsitsineq Tunumiittut. Una taanna pikkorikaajuliuarput taanna. Ingattami Kuwaitini aamma Islandi. Islandiminngaanniit tikittarput amerlakaajut turistit. Kisianni aamma taanna eqqarsaatiginikuuarput aamma Ittoqqortoormiini qanigisattugut taanna tulipitaagiinneq. Tamatta qeqqittariaqarparput råstofmine taanna alersinnaanngilarput tamatta eqqissaaq. Turistitut aasiit uani taanna qeqqittariaqarparput tulerpitsitiinneq taanna qaangiuttugut. Taanna aamma oqaatigineruarput Demokraatimmi iluani qanigisattugut siunissami aamma kilaani Ilulissat mittarfiit taakku aamma isumagittariaqarpagut qanigisattugut. Kisianni uanga Tasiilarmiittunga uanga oqartariaqarpunga una siunissaq iluamik pilaariaqartariaqarpat Tunumiittut una mittarfilaarnissaq Tasiilami taanna pinngitsoornani nappartissaavarput ernugu. Tassa. Tassagalla. Tassa. Qujanaq. Taavalu Aqqaluaq B. Egede, Inuit Ataqatigiit. Tassa oqaluttuarisaanermi aatsaat taama suliffissaaleqisoqartigivoq. Aamma Inuit Ataqatigiinni tikkuagarput unaavoq. Suliffissaaleqinerup taama qaffatsigigaluarnerata nalaani naalakkersuinikkut iliuuseriniakkat aatsaat taama aamma takissaanngitsigipput. Taanna partiilersuusaanngitsumik taanna piviusoq ersarippoq. Naalakkersuinikkut suliffissaaleqinerup akiorneqarnissaa pillugu periusissamik immaqaluunniit pilersaarummik kommunit suleqatigalugit ineriartortitassamik soqanngilaq. Taamaammat illuatungiliuttut partiit allat peqatigalugit iliuuseqarniarsimagaluarpugut massakkullu qineqqusaarnerup kingorna Naalakkersuisut suli inuussutissarsiornikkut siuariartorfissanik tunngatillugu iliuuseqannginnerat soorunami ipiannginarpoq. Taanna upernaaq manna Inatsisartut ataatsimiinneranni naalakkersuinikkut periusissamik saqqummerteqassanersoq taanna pissanganarpoq. Taannalu amigaataavoq nunatsinni. Inuussutissarsiut ataasiinnaavallaaq utaqqivarput tassalu aatsitassarsiorneq. Taannalu nunatta avataaniittut isumagineqartussanngorlugu. Taamaammat Justus Hansenip oqaasigisaa isumaqatigerusuppara. Takornariaqarneq ullumikkorninngaanniit annertunerusunngorlugu inerisarniartariaqarpoq. Aamma toraagaqartariaqarpugut ukiut qulit qaangiuppata marloriaatinngorsimanissaanik imaluunniit taggissaqarluta kisitsimik allamik. Aamma aatsitassarsiortut ukua mikinerusut, nunaqavissut ingerlataat. Ima annertutigilersinneqarsinnaappata aatsitassarsiorfimmik angisuumik ataatsimilluunniit isertitaqarfiunerullutik aningaasat nunamut uninngallutik. Taamaammat naalakkersuinikkut isummerfissaavoq una aatsitassarsiorneq qanoruna ineriartortinniarippoq. Inuiaat allat isumalluutigalugit imaluunniit nunatsinni maani pigisagut piginnaanillu aallaavigalugit ineriartortitsissanerlugu. Taanna uagut toqqarparput nunaqavissut ineriartortitaanik aningaasalersugaanillu ingerlanissaq aamma periarfissaqartoq. Una 2009-mi akisussaaffimmik tigusinitut kingorna nunatta avataanut ajapernerput ingerlaannaq apeqqusernagu imminut pisinnaanerluta immaqaluunniit ingerlatsisinnaanerluta. Taamaammat nutaamik naqqaniit imminut inuiattut aallaavigalugit ineriartornissamut siunnerfiit arlallit Inuit Ataqatigiinni siunnersuuteqarfigaarput ilaatigullu inuussutissarsiornikkut maleruagassat inatsit oqilisaaniarparput aallarterlaanut ukununnga aporfissaqarpallaarunnaarsillugu taamaalilluni aamma misileraasinnaanera eqaannerusumik ineriartortillugu tassanilu imminut pilersorneq niuernikkullu nunatta avataanut pisariaqartitserujussuarnitta illuatungileriartornissaanut oqilisaassumik aaqqissuussinissamik periarfisseerusuppugut. Aap, tassa taakkua uterfigeqqikkumaarparput matuma ingerlanerani. Mads Daniel Skifte, illit Visit Greenlandimi qanoq oqariartuuteqarusuppit tassunga? Tassa suliffissanik tunngatillugu imaluunniit takornariaqarnermut siuarsaannermut eqqarsaatigalugu eqqartorneqartarput mittarfeqarfiit hotelit sananeqarnissaat taanna imaattoq siunnuunneqartoq soorunami tamannartaa aamma ajorinngilarput. Kisianni akisoorujussuupput aningaasanillu massakkut pisariaqartitsinerput annertuvoq. Taamaammat taakku utaqqinerani uagut ukiuni tulliuttuni iliuusisivut periusissatsinniippoq. Piffissaq takornariaqarfiusut sivitsorneqarnissaat. Imaappoq aasakkut pisartut sivikippallaarami. Taakkua sivitsorniarsaralugu soorlu ukiakkut upernaakkut taakku amerlisarnissaat tassa ukiuni tulliuttuni taanna imaattussaarput, sulissutigissavarput. Massakkut ajornartorsiutit ilagivaat maani nunaqartut takornarialerisoqarusuttut ikittuararsuummata. Aamma aappaatigut taanna tupinnanngilaq ukua piffissat takornarialeriffiusut sivikitsigitillugit orniginnarpallaannginnami taamatut suliaqarnissaq aamma paasinarpoq tamarmi. Taamaammat makku takornarialerisut avataaninngaanniit guideissaminnik nunatsinnut guidesarput qulakkeerniarlugu soorunami taanna tunisartik imaattorneqarnissaa, sulissutigineqarnissaa. Taamaammat una sæsoni sivitsorneqarpat soorunami neriuppugut amerlanerusut sulilernissaminnik kajumilerumaartut aamma nalunngilarput soorlu Qaqortumi niornimi atuarfimmi taanna aamma siunertaavoq taamatut suliaqarusutut amerlisarniarlugit. Massakkut sæsonip avataani imaluunniit ukiakkut upernaakkullu inissalerujussuuvoq suli. Taamaammat taakku pigineqartut atorluarnerunissaat taanna siunniunnikuuarput. Eqqarsaatigiinnarlugu massakkut Islandimi takornarialerisut suleqatigisagut amerligaluttuinnarput. Kalaallit Nunaat aamma isigisoorujussuuaat namminneq Islandiliartitassi amerlaqaat taakku takoqqikkusullugit aamma Kalaallit Nunaat ima isiginiarlernikuuaat. Tassami soorlu Amerikap Avannaaninngaanneersut amerlasuut takkuttarput. Aamma oqaatigisinnaavara tassunga iluatsillugu una nittartakkatsinni. Siornaakkut 2012-imi 400.000-it ukiup ingerlanerani pulaarsimapput, isersimapput. Massakkullu marloriaatinngorsimallugit tassa 900.000-inngorlutik naatsorsuutigaarput ukioq manna millionit imaattussat pulaassasut tassani taanna tunngavigaara, Kalaallit Nunaannut soqutiginnittut tassuuna igalaannguakkut isiginnaartut amerligaluttuinnarput. Taakku akornanni 25 procent Amerikap Avannaaninngaanneerput. Taakkulu massakkut sammisoorujussuanngornikuuagut taamaalilluni nunatsinnut tikeraartinnissaat soorunami siunertaralugu. Uterfigeqqissavara tassa sæsoni sivitsornissaa siunertaraarput. Suu, tassa uterfigeqqikkumaarpugut taakku oqaatsitit. Taava tassa uani ilaatigut oqarpusi aporfeqarpoq, inuussutissarsiutit siuarsaaffigineqartariaqarput. Suliffissaarusisimaneq akiorneqartariaqarpoq annertungaatsiartumik. Qanormita aqqutissiuisoqarsinnaava politikkikkut, Sivertip? Politikkikkut aqqutissiuissisinnaavugut soorlu assersuutigiinnarlugu sanaartorneq eqqarsaatigalugu oqartoqartuartarpoq annertuunik pingaartumik sanaartortoqartillugu avataaninngaanniit tikisitat. Isumaqarpunga nammineq uanga ineqarnermi kingullermi naalakkersuisuuninni takusinnaallugu aammalu angusinnaallugu ajornanngitsoq pilersaarusiorluaraanni taavalu kommunit suleqatigigaanni, sanaartortullu suleqatigigaanni, tassani suliassat isatigassaappata, nutartigassaappata, nutaaliorfissaappatalu nammineq entreprenørit lokalimi sulisoriinnassallugit ukiuni tulliuttuni arlalinni qulakkeerussinnaallugit taanna ajornartorsiutaasinnaanngilaq. Pikkoriffigaanni taanna isumaqarpunga angusaq pitsaasoq aammalu suliassaqaannarnissamik qulakkeerinnittoq. Tassani taakku saniatigut soorlu aalisakkat pingaarutilerujussuujuaannarput. Taakkua kisiisa isumalluutigisinnaanatigit oqartarpugut kisianni ornitarpoq qaammammut aalisagarpassuit takkukkiartortut iluaqutiginerusariaqarpagut. Taamaammat taakku tungaasigut tunisassiorfiit illoqarfinni, nunaqarfinnilu pitsaanerusumik aqqutissiuissanngikkuttaaq aammalu piorsanngikkutsigit aalisagarpassuit takkusimaalerpata uneqattaarnerpassuit namminneq aqqusaarsimasakka aamma aalisagaqarluarnerata nalaani tunisinnik ajulertarnerit peqangaarmat angummassinnaajunnaartarneri nalaannikuuakka aammalu oqaatigisinnaallugu taamanikkut tassaqaanaluunniit ataaseq suliffissaaleqiva. Illoqarfinni allani nunaninngaanniit allaninngaanniillu assersuutigiinnarlugu nammineq aggerfigisanni Maniitsumi sulisorparparpassuaqartarpoq ukiut naavillugu. Taanna ornikkiartuaarnerani nunatsinni nammineq politikkikkut aqqutissiuussinitsinni imaani pisuussutit iluaqutiginiarneqarnerani pilersaarusiortariaqarpugut aamma tunisassiorneq qanoq ittoq. Taanna eqqartortuagarput ersarinnerusunngortittariaqarparput taavalu aamma nunami suliffiit ataavartut eqqaasama saniatigut soorlu aatsitassarsiornermut tunngatillugu piukkunnarsarnerit, oqaluinnarata, periarfissaq atortariaqarparput sutigut aatsitassarsiorneq, iluaqutigisinnaavarput siullermik aamma nalunngisarput kiffartuussineq aqqutigalugu lokalimi tamakkua iluaqusertarpagut, suliffinnillu ataavartumik aallartitsiffigisarlugit. Kisianni annertunerusumik ataavartumillu, tamakku aqqutissiuutissagutsigit isumaqarpunga, namminersorlutik oqartussaniinnaanngitsut kisianni aamma lokalimi kommunini taakkua, qanoq namminneq qoreersinnaaneq oqariartorsinnaanerlu aamma miffigineqartuartariaqartut. Tassaniuna nukiit annertoorujussuaq aasaripput, ilaatigut, taanna pikkoriffigineqartarpoq. Assersuutigiinnarlugu massakkut, Maniitsumi aalisakkanik suliffissuaq ukiorpaaluit matuma siornatigut isaterniarneqaraluartoq. Ammaqqikkatsigu, massakkut Royal Greenland tioqqinikuuaa. Taavalu 150 missaani sulisorineqarput. Suliffissaaleqisut amerlanerungaassagaluarput. Taavalu aningaasarsiortut ikinnerungaassagaluarput akileraartartut soorunami. Taavalu qularnanngitsumik aasinaasut inigisaminnik anisitaasut amerlanerussagaluarlutik. Taamaattumik pikkorinnerusariaqarpugut tamakku tungaasigut aqqutissiuussisinnaanissamut. Isumaqarpunga tamakkua, aporfissalersuinaveersaarluta kisianni misilittakkagut assigiinngitsut iluaqutigalugit eqaatsumik aqunneqarsinnaasariaqartut aamma isumaqatigiissinnaaneq pikkoriffiginerusariaqarput. Tassaagallaraq. Aap, qujanaq. Nappaavoq Aqqaluaq B. Nappaaqarpoq taava. Oqaloqaruit Justus. Tassami isumaqatiginninniartariaqarpugut nuannaarpunga, suliffiit ataavartut, piuinnarnissaannut aamma oqariartortoqarmat. Ila eriagisariaqarparput suliffiit pioreersut aamma nutaanik amerliliinikkut, suliffissaaleqisut suliffissaqaleqqullugit. Taamaammat una naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutissatut siunnersuutigineqartumut Inuit Ataqatigiinni atseersinnaanikuunngitsugut tassani, allaqqagami, mittarfiit allanngortiterneqassasut. Taamaalilluni Kangerlussuaq mittarfittaa matullugu, Nuummi mittarfiliornikkut, inerisaaniarteqarpoq. Kangerlussuarmilu mittarfimmik attuumassuteqartumik suliffiit 500 missaanniipput inuit. Aamma Qaqortoq, mittarfittaartinnerisigut, Narsarsuarmi, suli 150 ataatsilaarlugit aamma mittarfimmik attuumassuteqartumik sulipput. Taakkualu mittarfiit matullugit, sumiiffinni nutaani mittarfiit tallineqassappata 20 missaani sulisoqarnikkut pisariaqartitsineq tagginneqarnikuuvoq, taamaalilluni 100 ulikkaat ila suliffissaarusut. Ila apeqqutinik taamaattunut oqaloqatigiissinnaasariaqartugut isumaqarpunga aamma, Qanoruukkut takusinnaasarput unaavoq. Kangerlussuarmi takornariaqarnikkut inerisaarusukkaluarlutik aningaasaliinissaminnut nangaapput nalugamikkit, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat taamatut allaqqasoq ilumut. Aningaasaliinertut asuli peqatarsinnaanera aporfiulluni. Taamaammat ila uani kommunit aammalu naalakkersuisuuttaqartut illuatungiliuttullu ataatsimoorussaqarnikkut aatsaat nunatsinni ineriartortitsineq pisinnaavoq. Isumaqarpunga ukiuni kingullerni partiitut immaqa isumaqatigiinngiffigisagut sammivallaaripput. Naaperiarfissarlu oqallisiginngippallaarlugu. Isumaqatigiiffigut amerlasoorujussuugaluarpoq. Taamaammat inuussutissarsiornikkut siuariartortoqassappat, ullumikkut suliffiit piusut saniatigut susoqartariaqarnera naalakkersuinikkut isumaqatiginninniissutissaavoq. Uani Maniitsumi susoqarsimanera, Narsami susoqarsimanera imaluunniit Uummannami susoqarnikuusimanera. Taakkua pereerput, ullumikkullu inissisimaffippoq imaappoq ajornartorsiorpugut. Taavaana qanoq iliorniartugut. Tassa taanna naalakkersuinikkut isumaqatiginninniissutigisariaqarparput. Aningaasanik malitseqartariaqarmat, sulinermik piffissamik tigusisariaqarmat, kommunillu aamma toraagaqarsinnaasariaqaramik suliffissaaleqisut ima amerlatigisut ikilisinneqassappata suleqatigineqartariaqaramik. Taamaammat naalakkersuinikkut isumaqatigiissiornerminngaanniit pingaarnerpaarpaasariaqaraluarpoq ataatsimoortitsineq, suleqatigiinneq, taavalu inuiattut immitsinnut aqqutissamik nutaamik pitsaanerusumik tikkuuseqatigiinnissarput sanarfiniarsarissallugu. Taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit ammasorujussuuvugut aamma inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami, inuit suleqatigeereernikut arlallit tassaniipput, taamaammat suleqatigiillaqqinnerput taanna atorluaritsigu isumaqarpunga, partiilersorfiunngitsumik nunatta siuarsarnissaanut nukigut suleqatigiissinnaalluartut. Qujanaq. Taavalu Justus Hansen, Demokraatit. Taanna milaateqaluaqqerilaat taanna suleqatigiinneq. Bredt forlig taanna iluamik suli pilaariarparput. Tamataminngaanniit. Taanna Kalaallit Nunaata siunissaq taanna eqqarsaatigalugu ilaa aamma mersortittavoq. Kisianni aamma oqarumasuppunga kommuniminngaanniit uanga første viceborgmesteriuvunga ilaa aamma kommuneqarsinnaasut iluani. Uanga una takoqattaarnikuuara Inatsisartumiittuumi ilaa aamma suleqatigiinneq kommuni aamma naalakkersuisut Inatsisartut taanna iluamik suli pilaariarparput. Pikkorissortartut aamma imminnut. Ungasippallaarsimappat. Suu. Kommunalbestyrelse taavalu naalakkersuisoqarfik. Kisianni uanga nalivara taanna oqaasuuppat imaluunniit imminnut takoqattaarnikuullugu ikkunnut naalakkersuisuupput Inatsisartuupput uani kommuniuvoq alaqqaarniartiga. Kisianni nalunngilara qanganili aamma 2000-imi isermali Inatsisartuni aamma Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsini. Taanna takoqattaarnikuuara una arbejdsgang, qaniuna sulipeqaliinneq, taanna iluameertanngilaq. Taanna qaffasissariarparput aamma erhvervsudvalget iluani taanna aamma oqaatigilissavarput pinngitsoornagit. Kisianni aamma una lokal arbejdskraft uden bys arbejdskraft, siunissaminngaanniit taanna aamma qaqitsaariarparput aamma kommuneqarfik iluani taanna suli pilaariarparput aamma iluamik taanna ingammik ukua nalunngilarput, kalaallit ilami soorlu sulerusunngitsut soorlu servicefag iluani. Takulerparput ila hoteli kia, skal man sige, tinipiaqqisittarpaa hoteli iluani. Thailandimi, Vietnami avalaaninngaanniit. Kisianni takulerparput qujanartumik taanna aamma tamatta kalaallit aamma tiilerpaat tamakkua. Taanna una qattunaasunngortugut holdningsændring. Taanna qaqitsaariarparput aamma imminnut. Tassa allatut eqqarsartariaqarpugut. Ja, ikke? Aamma ila aamma alutornini aamma takulerparput inuusuttoq uninngalarput. Angaluartumik. Kisianni tamaasa alapput. Kisianni tamaasa alapput. Aamma una qaqitsavara bredt forlig imminnut siunissami, takulaartumik taanna qaqitsaarput qanigisatut taakkua tamaasa. Tassa annertunerusumik suleqatigiinnissaq. Ja. Taanna ujartortariaqarparsi politikerilu. Suu. Taanna ila aamma una tuutumaama querpiarusuppakka ila Visit Greenland una aaqqissinikuulaa Google Earth. Takulerparami ila tamatta kiai qujaua takusinnaavara Google Earth isiagaarama takusinnaavara Tasiilaq ittoqarpia. Taanna aamma antukkaarujussuaq turistiittuni. Uanga aamma alertarpara, soorlu uanga Spaniamukarusuiaraarama Google Earth alertarpara qanigisatut. Taanna aamma siunissami taakkua pikkorissortariaqarparput ila aamma taakkua iluamik ikertugut siunissami. Ja, qujanaq taava nappaanikuuvoq Sivert K. Heilmann pereerpat Aqqaluaq BI. Ja, qujanaq, uani Aqqaluaq ilaatigut eqqaasaa mittarfiit soorlu eqqaallugit ilaatigullu Kangerlussuaq isumaqarpunga Naalakkersuisut saqqummiisarnermini aamma Kangerlussuarmi Narsarsuarmullu tunngasut qanoq oqariartuuteqarfigisarnerat, tusagassiuutit aqqutigalugit taanna tusartaareerput matuniarneqanngitsut. Kisianni soorunami taamatut oqariarlunga, taakkua Naalakkersuisut siunnerfigisaat, naalakkersuisoqatigiillu siunnerfigisaat Inatsisartuni oqallisigineqartussaapput. Tassaappullu Inatsisartut aalajangiisussat, tulleriiaarneq aallaavigalugu, tamakkulu aamma pissusissamisuussaaq soorunami, partiini tamakkua isummersorfigiumaartigit. Uanga uggorisarpara 2005-niillu akornanni naalakkersuisutut ingerlagallarat aamma naalakkersuisoqataallunga aqqutissiuussinikuuvoq annertoorujussuarmik, nunami suliffiit ataavartut pilersinneqarsinnaaneri. Assut amerlasuunik taannalu oqaatigaara ajornartorsiuteqarpugut pitsaasumik. Tassa suliffissaaleqisulluni tamakkaraluarpata, sulisunit amigaateqalersinnaanermik kinguneqarsinnaasut. Kisianni Naalakkersuisut paarlatigisatta uparuartuereernikuuvugut kisianni aamma taakku uteqattaaginnarsinnaanngilagut, stor skalamut tunngatillugu suliassat annertuut inatsisiliornermut tunngatillugu Apeqqutit assigiinngitsut ukulu uteqattaarneqarlutik kinguarsaarusaarneqarnikuupput ilaatigut qulakkeerinninniarnermik peqqissaartumik suliariniarneqarmat tupinnanngikkaluarpoq. Utaqqilaarit aatsaannguaq oqarputit ajornartorsiuteqarpugut pitsaasumik. Taamatut oqarneq qanoq isumaqarpa? Suliffissanik ataavartunik amerlangaartunik pilersitsisinnaagaluaratta. Taamatut isumaqarpoq. Sutigut? Suliffiit soorlu Alcoakkut aatsaat assersuutigalugu pilersinneqaraluarput nunatsinniluunniit suliffissaaleqisut tamakkeeraluarutsigit ammigarput. Sanaartornerup nalaani. Taavalu naammassippat aamma suliffiit 100, ukiut 100 allaat angullugit suliffinnik pilersitsisoqarsinnaanera suliaagaluarpoq. Isukasiani aatsitassarsiorfinnut pilersitsiniarnermi ukiut 15 missaannaani pilersitsiniarneq aqqusinerujorujussualioqqaarluni 100 kilometer missaani tamakkua eqqartorneqartareernikuupput. Kisianni ajunngilaq, tamakku suliat uteqattaaginnarnagit, kisianni suliffiit pilersinneqarsinnaasut aqqutissiuuttariaqarpugut aamma isumaqatigiissutigisariaqarparput, akissaqanngilagut immitsinnut assertuuttuarnissamut pisuussutit uumassusillit aammalu pisuussutit uummaatsut allatigullu suliffinnik aallartitsiniarnermi pikkorinnerujussuusariaqarput Inatsisartut. Kommuninilu misilittariikkagut, kommunini ingerlalluartoqanngippat aamma nunatta karsia aningaasatigut isaatitsinavianngilaq suliffissanillu ataavartumik pilersitsisoqarnavianngilaq. Taanna pikkoriffigineqarnerusariaqarpoq kisianni nalunngilara taamatut oqariarlunga aamma aalisagaq tammakaraangami. Taanna tammakartillugu qanorluunniit iliorniartigigaluarutta killilerujussuusinnaasartut iliuuseqarnissaq. Kisiannili suleqatigiilluarnikkut suliffiit ataavartut amerlanngikkalualluunniit kommunimut isumalerujussuusarput aamma nunatta karsianut. Taanna uani inuussutissarsiornermi ataatsimiititaliami suleqatigiilluarnissarput uanga qilanaareqaara aamma immersueqataanissara tassani suleqataaqqinnissalu qilanaareqaara. Qujanaq Sivert K. Heilmann, taava Aqqaluaq B. Egede oqaaseqareerpat Daniel D. Skifte oqaaseqarumaarpoq. Tassami pisariaqartorujussuuvoq ersarissartuassallugu. Ila mittarfimmik matusineq uani aatsaaginnaq eqqaavara. Taava kammamma oqaatigivaa nunaqarfimmik matusiniarteqanngilaq. Kisianni mittarfiit uanga eqqarsaatigivakka taakku suliffissanik pilersitsisuummata. Ukiuni kingullerni naalakkersuinikkut isumaqatiginninniarneq pisimanngilaq. Pisariaqavikkaluarpoq. Taannaana uagut Inuit Ataqatigiinni oqaatigigipput. Isumaqatiginninniartariaqarpugut. Aamma Justus Hansen isumaqatigivara alloriarteqassappat aatsaat ataatsimoorusaqarnikkut aningaasaliissutinik pilersitsisinnaavugut. Aatsaat kommuni taamatut nukittortissinnaavarput. Aamma ersarissumik politikkikkut siunnerfeqarnikkut aatsaat Kangerlussuarmi, Narsarsuarmi imaluunniit avannaani tunitsivinni nalernineq unitsinneqarsinnaavoq. Taannaana nalernineq peerneqassappat isumaqatiginninniarnissarput pisariaqartorujorujussuuvoq. Aatsitassarsiornermut tunngatillugu partiinut allanut Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqatiginninniissutigerusutarput unaavoq 2009 sioqqullugu aatsitassarsiornermut inatsit Folketingimi piusoq imaappoq nunatsinni aatsitassarsiortoqassappat sallertut nunaqavissoq isiginiarneqartussaavoq. Taannalu inatsisit aatsitassarsiornikkut oqartussaaffik tigigatsigit peerneqarnikuugami ilanngunneqarnani naak pingaarutilerujussuugaluarluni aatsitassaatitta iluaqutiginiarneqarneranut nunaqavissunik suliffeqarfinnik aallarnisaanermut sallertut taakkua inissisimatissallugit. Aatsitassarsiornermi mikinerusuni aallartittut massakkut ajornartorsiuteqartarnerat oqilisaaneqassagaluarpoq. Taanna suleqatigiissutigisinnaasuugutsigit inuussutissarsiornermi ataatsimiititaliami ilaasortaagatta attuumammat aatsitassarsiornermi oqartussaaffiup iluani. Pisariaqartorujorujussuaq massakkut ajornartorsiutaasoq nunaqavissut sallertut inissinneqarnissaa aatsitassarsiornerup iluani pisariaqarpoq. Aamma Inuit Ataqatigiinni siunnersuutigisarput unaavoq. Ullumikkut killiffitsinni ajornartorsiussuusoq nalunngilarput. Kisianni naluarput suniarnerluta. Taannaana uagut isumaqatiginninniissutiginiaripput imatut oqarluta. Soormi takornariaqarnermut ukiut qulit tulliuttut marloriaatinngornissaq anguniaritsigit. Soormi aatsitassarsiornermi mikinerusunik nunaqavissut inerisaaffigigitsigit. Apeqqut taamaattoq qaqittaqattaarparput illuatungaanilu oqalliseqataasoqarnani. Taanna amigaataarujussuarput naalakkersuisooqatigiinni ajorinninniaananngikkaluarluta kisianni suleqatigiillaqqinnerisariaqarpugut siuarsaaniarnermut, aamma kommuni peqataalissappata. Taava isumaqatigiissuteqartariaqaratta susoqartariaqarneranik. Ila una nalernerusaarneq assigiinngitsumik isummersoqattaarneq qimallugu. Taakku uatsilaarallartigut isumaqatigiinngiffigisagut. Taava isumaqatigiissutigisagut aallaavigalugit inuiaat takusinnaasariaqarpaat takornariaqarnermut aningaasaliinissamut periarfissalik ukiut qulit qaangiuppata marloriaatinngortinniarneqarmat. Imaluunniit aatsitassarsiortut mikinerusut aningaasaliilluartariaqarput bankit suleqatigalugit inerisaaniarteqarmat. Ila tamakku ammaatariaqarparput. Naalakkersuinikkut maannakkut eqqarsariaaseq qimallugu nutaaliorteqartariaqarpoq. Nunarput periarfissaqaqaaq, aamma Inatsisartut nukissaqaqaat. Taamaammat taanna apeqqut naalakkersuisooqatigiinniippoq. Ammaasiniarit matumik Inuit Ataqatigiinni piareersimavugut, suleqataarusoqaagut. Aammalu avannaani massakkut tunitsiviit soorlu Nuussuarmi qanittukkut ajutooqaseqarpoq. Ila tunitsiviit ajutuulaaqattaarnerat ukiuni kingullerni aningaasarsiornitsinni sunniuteqarujussuarpoq. Taamaammat aamma Inuit Ataqatigiinni ikiuuniapallappugut Nuussuarmi ajutoortoqarmat immaqaluunniit aamma sumiiffinni allani ajutuutallattarnerit taakku aaqqiiviginiarlugit, naalakkersuisunut apuussaqarpugut ulluni kingullerni. Ila aningaasarsiornikkut appariaataasinnaasut eqqumaffiginiarnartorujussuupput massakkut. Taamaammat naalakkersuisooqatigiit iluminni inuussutissarsiornikkut suniarnermut apeqqut taanna oqaloqataaffiginissaanut ammaasinissaa pisariaqarteqaarput. Inuit Ataqatigiinniinnaanngitsoq kisianni nuna tamakkerlugu alloriarteqassapput taanna ujartukkatta annerpaartarivaa Inuit Ataqatigiinni. Ja, qujanaq Aqqaluaq B. Egede, tassa Maasi Danielimi taaqqaaraluarpakkit. Maasi Daniel Skifte takanna. Qujan, ukua nukappiassat pingasut politikkernerani ilaarpiarsinnaannginnama kisianni suleqatigiinnermut tunngatillugu eqqartuinerani una ilanngukkusullugu massakkut uani Visit Greenlandimi sulinitsinni kommunit takornarialerisut angalatitseqatigiiffik assigiinngitsut massakkut qanimut suleqatigeqqissaarlugit, imatut suleriaaseqarpugut, suleqatigiit taakku tamarmik immikkut pilliuteqalaarneratigut aningaasartuutit oqilisarniarlutik siuarsaaneq ingerlapparput. Assersuutit marluk massakkut uani qaammammi ingerlanneqartut soorlu Reykjavikiminngaanniit imaluunniit Keflavikiminngaanniit Sisimiut toqqaannarlugu timmisartoqartalernissaa anguniarlugu suliniuteqalernikuuvugut, tassanilu kommuni, Qeqqata Kommunia, takornarialerisut taavalu timmisartortitseqatigiit taakkua tamarmik pilliuteqarnikkut, Sisimiut massakkut Amerikaminngaanniit angalatitsisartut taavalu Islandiminngaanniit Sisimiuniipput. Taava Sisimiormiut, Kangerlussuarmilu aamma takornarialerisut takutitsipput suut periarfissaanersut. Taanna siusinnerusukkut oqaatigereerpara Amerikamut isiginiarnerput taanna tunngavigalugu taamatut suleqatigiilluta imaattorpugut, aaqqissuussivugut. Taava ataasinngorpaminngaanniit, Kinaminngaanniit Ilulissanukartitsissaagut. Taamatut-una Qeqqata Kommuni, takornarialerisut timmisartoqartitseqatigiit suleqatigalugit taamatut ingerlavagut. Taamaammat una piffissaq takornariaqarfiusoq sivitsorniarlugu taamatut massakkut sulissuteqarpugut. Siornakkut Tunumiippugut aamma Tasiilami, Nuummi taavalu Kujataaneereerluta. Taamaammat suleqatigiinnermik eqqartuisilluta. Taamatut suleqatigiinneq aningaasat ikitsillugit suleriuseqalernikuuvugut. Aap, tassa. Qujanaq. Tassa takornariaqarneq una oqaluusereeriarukku maannamut isumaqarpunga tusagaaqqalaassasugut tassa ingerlagatta aamma arlalinnik angusaqarniassagatta. Tassa ungasinngitsumi Qeqqata Kommunia Kangerlussuarmi isumasioqaatsitsivoq. Takornarianut periusissaq nutaaq Inatsisartuni oqaluuserineqartussanut ilaasussaq pillugu imatut Vittus Qujaukitsoq aperaara. Tassa Inatsisartut katersuutingajalerput. Tassani katersuunermi aamma oqaluuserisassanut ilaassaaq takornariaqarnermut tunngatillugu periusissaq nutaaq. Taannaana sumik imalik? Assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq minnerunngitsumik takornariartitsinerup inuussutissarsiutitut sukarsuartut piorsaaffiginiarnissaa siullermik suliniutigineqarpoq aammalu ukiuni tulliuttuni takornariaqarnerup aningaasarsiutitut annerusumik isumalluutaalernissaanik Namminersorlutik Oqartussat ineriartortitsinissaannut najoqqutassaasussaassallugu. Tassani periusissatut pilersaarutini suliniutit timitalernerullugit assigiinngitsut siunnersuusiorpagut taakkulu Inatsisartuni oqaluuserineqartut taavalu susassaqartut kommunit minnerunngitsumik suleqatigalugit aamma sammivissaat pingaarnersiuinissarlu tassani ilaatigut eqqartugassanut ilaapput. Inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq taama ilaatigut nassuiaavoq. Ukiuni arlaqalersuni politikkikkut takornariaqarnerup suli annertunerusumik siuarsaaffigineqarnissaa sulissutiginiakkanut ilaavoq. Tassuuna aamma suliffissat amerlanerusut pilersinneqarsinnaammata. Tassa Mads Daniel Skifte, Visit Greenland takornariaqarnermut siuarsaaffigineqarnissaanut aqqutit ilai maannamut oqaatigereeraluarpatit, kisianni suunukua aqqutigineqarnissaa ilissi siunnerfigisimagisi? Tassa taava saniatigut aamma massakkut sammivarput koncession taaneqartartut imaappoq nunami atuisinnaanermut immikkut akuerisilluni kisangaassineq. Taanna siuarsarnissaa ingerlapparput, atorneqarnerulernissaa ingerlapparput. Tassani qulakkeerusukkatsigu takornarialerisut nunatsinni oqariarutta soorlu Kuummik imaluunniit piniartitsinermut tunngatillugu toqqissillutik sulisinnaanerat anguniarlugu taamaalilluni aamma tuniniakkatik pitsaassusaat qaffatsinnissaa anguniarlugu. Taamaaliornitsigut aamma kissaatigaarput soorunami nunatsinni takornarialerineq pitsaanerusumik, professionaliunerusumik ingerlalernissaa anguniarlugu. Nalunngilarput avataaninngaanniit takkuttoqarusuppoq nunatsinnut. Taavalu aamma pitsaasumik pisiaqarusupput, misigisaqarusupput. Tamakku qaffassarniarlugit taamatut siunerfeqarnerput taanna ingerlattuussavarput. Aammalu uanga kommuni tassani aamma suleqatigilluinnarlugit soorlu ippassaanikkut Kangerlussuarmi taanna eqqartorparput, koncession soorlu sisorartitsinermut, piniartitsinermut, aalisartitsinermut imaluunniit camp illuaqqiornikkut. Taamatut pitsaanerusumik imaluunniit pikkorinnerulernissarput anguniarlugu taanna siunnerfigaarput. Ukua koncessionit taasatit tassa akuersissutit assigiinngitsut aporfiusartut. Taakkua ammaanneqarnerunissaat qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava? Inatsisissaq ammaaffigineqarnikuupput. Kisiannili una takornarialerisut nunatsinni, taavalu politikerit, kommunimi politikerit, paasinninnissaa una sunarpiaruna, suniuna periarfissanik tunisisoq, taavalu suunukua taamatut ingerlatsissagaanni malittarisassat ingerlattariaqartut. Tassaniippoq paasinninnissaq. Qujanaq. Taava Sivert K. Heilmann pereerpat, Justus Hansen pereerpat, Aqqaluaq. Ja, naleqqussaajuarnissaq pisariaqarami. Taamaammat ilaatigut misilittagaqarfigineqartarpoq, suliat aallartereerikkat qalleraatsumik akornerorsuuttumillu ingerlasoorleraangatta taava arlaatigut ingerlanniakkat aamma takornariaqarnermi immaqa piffinni assigiinngitsuni imminut ipititsisoortoqartarnera taamaattumik taanna Mads Daniel Skiftep qaqitaa, aatsaat qaqinneqanngilaq, siornakkunnili taanna eqqartoreernikuuarput, Inatsisartuni suliarlu pingaartumik Sisimiuninngaanniit aamma aallaaveqarpoq. Soorlu kommunip peqataanerunissaanut uani oqariartuuteqarneq, takornariassat iluatsittumik, taavalu takornarialerisartut aqqutissuutissagutsigit illuaraqartiterneq. Aamma taakku saneqqunneqarsinnaanngimmat Qeqqata Kommuniata pikkoriffigisaanut ilaavoq. Taakku aamma qangaaniilli soorlu Maniitsup eqqaani taamatut iliortarneq, aalisartitsisinnaaneq, kommuni akuerisai, uku tikinneqarpata, aajuku periarfissat. Tamarmik malitassaqartut, kisiannili ataqatigiissarisoqarnissaa taanna saneqquneqarsinnaanngilaq. Ukiorpanngortuni nunap avannarliit killiini ataatsimiititaliaani Islandimiut, Savalimmiormiut kalaallisut suleqatigiinnerunissarput, takornariaqarneq siuarsassagutsigu, timmiartutigut aamma aaqqissuussinissaq taanna pingaartillugu eqqartortuarparput aamma qanilliartorput, pitsanngoriartorput. Kisianni suli aqqut aamma kimmut samminerusoq, kimmut utimullu. Taanna aamma iluatsittariaqarparput nunatta soorlu Maasip saqqummeqqaarnermini ilaatigut oqaatigissaa kitaaninngaanniit soqutigineqarnera annertoorujussuuvoq. Isumaqarpunga aamma tassuuna soorlu Islandimiut pikkoriffigisaat atorlugit allaatigut uagut suliffeqarfiutigut aamma aqqutissiornissaa tassuuna politikerit uagut aqqutissiuussinitsinni saneqquneqarsinnaanngitsoq. Iluatsissappata takornariarpassuit tikittartut kisiannili aamma hotelleqarnikkut allatigullu inerisaanissaq tassuuna saneqquneqarsinnaanngilaq, suli amerlanerusut tikittalissappata. Qujanaq, taava Justus Hansen. Taanna Maasi qerila koncessionsaftale. Taanna oqaatsi ilitsaarpummi tamatta Inatsisartuni. Neriuppunga ila taanna akuerineqartitsisartut tamatta. Una taamani oqaatigiarput kisianni tamaasa taanna qaangiuttariaqarparput, iluamik sulittariaqarparput tamatta. Nunatsinni iluani aamma kommunit suleqaliiliariaqarparput. Aamma Visit Greenland tuaani aningaasartaa ikiuliartuinnarput. Finanslovitut aasiit. Taanna aamma iluamik immimmittuni ililaariaqarpugut taamaattaqartussaava Visit Greenland tuaani aamma. Taakkua finanslovsforhandling tapaanattuutian taanna qaaqqusaavoq Andreas Uldumimut taanna. Taanna mitaqqeqalilissavarput taanna aningaasat aningaasat tiiseqattaaginnarna Visit Greenlandiminngaanniit kisianni aamma takornartariaqartaannalinni. Aamma kommunit iluanni taamaappoq. Imminnut ililaariarput iluamik una taamaattussaavoq tyvenitsamut taanna taamaattariaqanngilaq. Oqaluarinnartarpugut, tamatta oqaluaginnartarluta iluamik sulittariaqarpugut. Attamik aalerartumi. Aningaasat nulaat sumik takuttussaappat. Aap. Aap, tassa aamma tassani pineqarsinnaapput nunaminertanik akuersissutit. Taakkua aamma tassunga ila pinngitsoorata takornariaqarneq eqqarsaatigissagutsigu. Ilaasussaassapput. Tassa aamma taakkua takornarialerisut aporfigisarpaat. Taakkumi. Taakkumi ilaammat taakkua aporfiilat taakkua qerittussavarput. Iluamik oqaatigiittugut taanna. Sooq qaangiuttarpoq. Kisianni ukiut alernagit. Qaammatit aliinnartugut, taava bevisinngortittugut taakkua. Piareersarnermut ukiutsamut taanna ilaammat ammannginnermut piareersartila takornartariaqartoq taanna iluamik sulippilaariarpaa. Bankit soorunami aatsitaarusutut nammineq aamma apilerpaamik ila bankimi alerniarsinnaavaa umiatsiamut. Kisianni taava banki oqartarpoq tyvenitsa taatuma iluani aarnarpoq. Inatsisiararput. Taanna aporfigilerpaa. Sulerusupput iivit ikertariaqarparput. Qujanaq, taava Aqqaluaq B. Egede. Tassa siullermik erseqqissarpallaannginnakku tassa Inuit Ataqatigiinni siunnerfipput imaappoq. Ukiut qulit qaangiuppata takornariaqarneq eqqartorneqariarmat. Ukiut qulit qaangiuppata takornariaqarnikkut isertitagut marloriaammik annertunerulersimassapput. Taamaammat soqutigisorujussuuarput suliffeqarfiit Visit Greenlandikkut ittutit ilisimasaasa annertusarnissaat. Aamma ullumikkut pioreersut avataatigut nutaaliorsinnaanerup annertusarnissaanut. Taamaammat aningaasaliinissaq pisariaqarpoq. Nutaaliornissaq pisariaqarpoq. Aammalu siunissamut assigiimmik siunertaqarnissaq pisariaqarpoq. Aamma naalakkersuinikkut. Tasiilami takornariaqarnikkut periarfissaqartorujussuarmi. Aammalu pilersuinikkut killilerujussuarmik pisariaqarfiusumi. Mittarfik pisariaqartinneqarpoq. Inuit amerlanerusut taakani katersuukkiartorput. Taavalu aamma sanaartornikkut nioqqutissanillu tikisitsisarnermi aamma periarfissaq isaavik amigarluni. Taamaammat tassaniippoq aamma ila siunissamut aningaasaliinissaq pisariaqartorujussuuvoq. Uagut tulleriiaarinermik pingaarnersiuineq taanna oqalliseqataaffigerusuttorujussuarput Naalakkersuisut tungaanut. Ilisimagatsigit Kangerlussuarmi takornariaqarnikkut inerisaarusuttoqartoq. Taava mittarfik tassaniitikkallarniarli periarfissaqanngippat isummerfissanngorumaarpoq. Narsarsuarmi, Narsarsuullu eqqaani takornariaqarnermi ingerlatseqarpoq. Aningaasaleerusupput, tamarmik uninngapput. Taamaammat tassani aamma pisariaqartinneqarpoq una takornariaqarnikkut suniarpisi. Taanna aalajangiikkissiuk aningaasalersuillu aallartissuugut. Tassaniippoq aamma suliffissat inuit namminneq pilersitaat pisortaninngaanniit, imatut annertunerusumik iliuuseqarfigineqanngikkaluarlutik. Taamaammat una ilaa taanna naalakkersuinikkut ersarissumik siunnerfilersornerput aamma imminut suliffissanut taanna pilersitsissooq aningaasartaqanngikkaluarluni inuiaqatigiinnut. Ila aningaasaatillu taakku piareersimasut atorluarnerisinnaavarput. Aamma takornariaqarnerup iluani, una eqqarsartaaseq atorpallaaratsigu ullumikkut piusut. Kisianni aalisarnerup iluani nutaaliorsinnaanermut ilinniarfik, takornariaqarnerup iluani nutaaliornermut ilinniarfik, ila eqqarsariaatimik nutaamik ujarlernermillu isumassarsiornermik pilersitsiviusunik eqeersaqatigiinnissarput pisariaqarpoq. Aalisarneq suli isertitsiffiginerujorujussuusinnaavarput ullumikkut piusut, inerisaritsigu assigiinngisitaarnerusunik tunisassiorutta aamma takornariaqarneq taamaappoq. Imminut pilersorneq taamaappoq. Taamaammat tassani aningaasartuuteqarfissaq tassaniittutut Inuit Ataqatigiinni tikkuarparput. Ullumikkut mittarfiit nuuttaqattaarlugit imaluunniit allaffissuit nuuttaqattaarlugit taanna imminut isummerfissaq allaavoq. Kisianni suliffissat taakkua ataatsimoorunneqarnissaat una erseqqissarusuppara. Mittarfinnik matusineq pisariaqarpat, imatut kinguneqassappat suliffissanik annaasaqarfiunani aningaasarsiornikkut iluaqutaalluni taanna ajorinngilarput. Assersuutigalugu Tasiilami aningaasaliinissaq siunissami aningaasaliinertut isigivarput misissoreerlugu. Taamaammat uku mittarfiit sinneri taamatut inissinneqarsinnaappat soorunami ajorinngilarput. Kisianni killormut suliffissanik annaasaqarfiorujussuarlutik aningaasarsiornikkut allannguillutik. Taanna allaagooq. Taamaammat una oqaloqatigiinnissamut matu ammanerutikkipput ilaa susoqartariaqarnersoq ukiuni tulliuttuni. Taanna oqallisigissavarput. Una erseqqissaatigilaarusuppara, nunaqavissut takornariaqarneq inerisarneqassappat aamma mianersuusassartaqarami. Nunatta avataaninngaanniit aningaasaatilerujussuit nunarput soqutigigamikku. Aatsitassarsiornertullu ikkami ilaa aningaasarsiorfissaagami nunarput. Taamaammat nunaqavissut aamma illersorneqarnissaat suliffeqarfeqarnikkullu imminut periarfisseqatigiinnissarput sallertut inissisimatissallugu pingaartorujussuuvoq. Aap, tassa ingerlaqqippugut, sammivarpullu inuussutissarsiutinut tunngasut, maanilu isersimaqatigagut Inatsisartut ataatsimiititaliaani, inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliaani ilaasortat ilaat, tassa siulittaasoq Sivert K. Heilmann, Atassummiit, Justus Hansen, Demokraatiniit, Aqqaluaq B. Egede, Inuit Ataqatigiit, aammalu Visit Greenlandimi maaniippoq isersimaqatigigaarput Mads Daniel Skifte. Ingerlaqqissaagut tassa takornarianut tunngatillugu tassa taava oqaluuserisatsinnit aalisarnermut tunngasut Mads Daniel Skifte oqaasissaqarputit tassunga. Suu, eqqartoratsigu taaneqarpoq aamma nutaamik eqqarsarnissaq taanna anguniarneqassasoq, tassani aamma uagut taava kissaatigisorujussuarput suulluunniit takornariaqarnermut atorneqarsinnaasut naleqqussakkat, nalunngilarput massakkut kikkut nunatsinnukartarnersut. Taava tassunga taanna aallaavigalugu tuniniartakkat inerisarneqarsinnaagamik. Immaqa allanngulaalaarneratigut inuit nutaat aamma takkussinnaalissagamik. Eqqaareerparput aalisartitsineq. Kuunni massakkut taanna aallunneqarpoq. Kissaatigisatta ilagivaat aamma imartatsinni aalisartitsineq taanna siuarsarneqarnissaa. Nalunngilarput massakkut immaqa soorlu oqariarussaarulli nalinga annikitsuararsuuvoq. Taanna aamma periarfissaagami ukununnga soorlu aalisariutaatilinnut angallat ilaasoqarsinnaanermut akuersiteriarlugu takornarianik soorlu ukiaanerani immaqa aalisarnerup unikaallannerani iluatsillugu taamatut neqerooruteqarsinnaaneq. Taanna atorneqarnerulernissaa tassanilu neriuppugut aamma KNAPK saaffiginikuuarput tassamut tunngatillugu suleqatigiissinnaaneq anguniarsinnaaneripput tassa. Nutaaniorneq, allatut eqqarsalaarneq, periarfissanik annertoorujussuarmik ammaassisarami taannartaa pikkoriffiunerusariaqarparput aamma taanna suliniutitta ukiuni tulliuttuni pingasuni suliniutissatta ilagivaat, massakkut assersuut kingullerpaaq takkuttoq soorlu Tasiilap eqqaani takornarialerisoq illuaqqiorniarpoq taassuma avatinnguani aqqartartunik tikeraartoqarnissani neqeroorutigisalerniarlugu. Tassani ammaassivoq inuit nutaat takkuttussat suliffissaqartitsisussat nutaanik inunnik immaqa sivisunerusumik. Aamma taanna assiliisitsisarneq aamma atugaaleeraluttuinnarpoq. Tamakku ataasiakkaannguit takkussortut suli amerlanerunissaat, ineriartortitsinissaat kissaatiginartorujussuuvoq qujanartumillu aamma ingerlanneqarluni. Amerlanerugaluarpata suli nuannernerussagaluarpoq. Qujanaq, tassunga tunngasumik. Sivert K. Heilmann. Takorluugaqarsinnaaneq killeqanngilaq aamma Maasip taakku taakkartugai pingaarutilerujussuupput nutaaliornermut ilaasariaqarpoq aalisakkallu takkusimaaleraluttuinnarnerani peqassutsimut innarliinavianngillat takornarissat aalisartitsinermi arlaatigut misigisassaanik aqqutissiuukkutsigit. Aamma uani sinerissatta ilaanni pingaartumik kitaani immaqa eqqaaneqarsinnaapput illuaralerujorujussuarpassuaqarpugut. Taakkulu eqqaaraannguani aalisarpassuaqartarluni. Taamaattumik aamma soorlu Europamiikkaangatta sommerhusinik atortarpugut. Aamma tamakkua aaqqissuussinerit takorloortakkagut qularnanngilaq eqqartuisarnitsigut politikkikkullu lokalimilu aqqutissiuukkutsigit sorparujorujussuit angusinnaavagut. Kisianni taakkua angallatinik akuersissutinik peqartarnissaq allatigullu takornarialerisoq aaqqinnissaa aamma aqqutissiuulluariarutsigu kaammattuilluariarutta taava qularnanngilaq amerlanerusut aningaasarsiorfissat suliffissallu pilersissavagut. Aap, taava Aqqaluaq B. Egede pereerpat Mads Skifte. Naalakkersuisuuteqarnitta nalaani saqqummiinnikuusarput misigisassianik nioqquteqartarneq. Taassumalu sumiiffik-kaartimik inerisarneqarnissaa pillugu periusissaq. Isumaqarpunga soqutiginartorujussuusoq takornariaqarnikkut siuarsaaniarnermut. Umiarsuit tikittartut eqqarsaatigalugit. Aamma sumiiffimminngaanniit nunat timaani aqquserniornikkut sermersuarmi misigisassiortitsisarnerit. Angallatinik takornariartitsinermut ila aamma taava oqaatigineqarpoq. Aalisartitsineq taassuma saniatigut aamma soqutiginarpaluttorujussuuvoq ila. Taamatut sumiiffik-kaartimik immikkuullarissisitta neqeroorutigillaqqinneratigut aningaasat isertittariaqakkagut amerlasoorujorujussuanngorsinnaapput aammalu nukik ikioqatigiinnikkut pilersissinnaasarput ullumikkornit anginerujorujussuusinnaavoq. Taamaammat tassa uani ila taamatut siunnerfeqassagaanni. Taava aamma aningaasartaqartariaqarpoq. Periarfissiisoqartariaqarpoq. Banki suleqatigineqartariaqarpoq naalakkersuinikkut. Taavalu inerisaasinnaanermut periarfissap ilusilersornissaa isumaqatiginninniissutigineqartarpoq. Isumaqarpunga taassuma tungaatigut assortuussutissaqanngitsigu. Taamaallaat angallannikkut atortulersuutit aamma assartuussinermut tunngasut qaqillatsiarpat. Taakkua aamma immikkoorluinnaq isummerfissartaqarput. Taamaammat tassa uagut Inuit Ataqatigiinni isumalluarpugut suliassaq uumap kommunit peqatigalugit aammalu namminersortut aammalu ingerlatsiviit allat suleqatigalugit inerisaanissaq. Tassa. Qujanaq, taava Mads Skifte pereerpat Justus Hansen. Uanga angallatit uterfigeqqalaassavakka qanoruna. Angallatsinermut akuersisoqartut taama inatsisit oqiliallatsinneqarnikuupput taamaalilluni ajornannginnerulerluni soorlu puukat aalisariutit atorneqarsinnaalernikuupput taamatut, taamaammat taanna atorluarneqariartulerpoq, qujanartumik. Aamma kisianni aamma takorusunnaaraluarpoq uku umiarsuaqqat aamma tassa atorneqarnerunissaat. Aamma oqaatigilaarusuppara ila siuarsaaniarsinnaavoq, siuarsaarusuppugut annertoorujussuarmik kisianni aamma inuit takornarialerisut amerlanerulernissaat. Aamma eqqarsaatigilaartariaqarpoq aamma naammagittarluni ingerlasariaqarpoq inuit 56.000-iinnaagatta. Taamaalilluta aamma taanna eqqarsaatigisariaqarpoq naak immaqa ingerlarsorusunnerugaluarluta inuit piffissalerlugit, taavalu aamma siuarsaasut piffissalerlugit taanna eqqarsaatiginissaa kissaatiginartorujussuuvoq. Qujanaq, taava Justus Hansen. Qujanaq. Uanga tuttuusimaarpunga Miila tamatta. Ilaa oqaqattaarpoq Tasiilaq takiniartigu. Uanga kisianni tamaasa Tasiilami misiginikuuarput aamma misigileqaaqarusuppugut Miila. Kisianni taanna qeqattaarpoq aamma Tasiilaq qanoq ertanertik takineqartoq Miila. Ukua aamma POCA tuaani taanna certifikat imaluunniit godkendelse, taanna. Ilaa aamma Iivi nammineerluartarpaat taanna certifikat ilisittartugut kisianni 30.000 kroner akeqarsinnaavoq taanna tiinnitsaa. Akisukkaarujussuaruk ILS taanna tiisattugu. Taava aamma nitissap tuaani taanna kisianni aamma bankigeertaqaliittugut kisianni tamaasigeertaqaliittugut taanna fondi ilaat akilernissaa taanna aamma igeertugu. Una aamma qeqattaarpoq Miila aamma una pingaarneqakkaarujussualissaaq taanna ukiup una iluani servicekontrakti nulaannersaa, nulaartarnersaa timmisartunut tuaasiit. Taanna aamma immimmittuni aamma Miila oqatsialaariarpoq tamatuma minngaanniit qanoq issittugut. Takuneqarnermut aamma Miila aamma turistit aamma kisianni tamaasa mittarfiit sumiissanertik. Immimmittuni aamma Visit Greenland lokale aamma qulequtaliinissaat taakkua pitsaanerpaartaani anguseqartut taatuma tuaani servicekontrakt tuaani. Aamma Miila una qeqattaartariaqarpoq Miila Tasiilaq. Hotelit tassuuniittut aamma pisiarinikuuaat helikopterinik nammineq. Turistit tuaasiit taanna alissattugu. Qanormi Miila aamma nammineq misigisinnaagaat taanna, skal man sige, alertoqaqqaarujussuaq taanna turistit apeqqutigilerpaat. Helikoptererusuppugut, ingammik takorusuppugut, nunarput ingammik pulaaqattaarpeerusupparput, temperaturerusuppugut, takusartut. Taanna Miila aamma imminut nammineq appasinnissaq taanna iluamik igeertariaqarparput Inatsisartuni aamma soorunami Naalakkersuisut igeertaqaliittugut Miila kommune. Aa, qujanaq. Taava Sivert K. Helme nappaavoq, tamatuma kingorna Aqqaluaq B. Sivert takanna. Ja, Tunumi kapernialerujussuuvoq. Tunumiutulaarsi. Aa, tassa periarfissat Tunumiuppat kitaanilu pigerikkagut suli atorluarnerussagutsigu taakkua eqqartukkagut aporfiusartut ilaatigut akisuallaarneranik imaluunniit angallannermut Søfragsstores ilaatigut eqqarsaatigalugu tamakkua paaseqatigiiffiginiartariaqarparput nunatsinni suliffinni nutaanik aallartisarniarnermi artorsiinaveersaarnissamut paaseqatigiinnerunissaq anguniartariaqarlugu isumaqarpunga taanna pingaaruteqartoq aamma neqissuissallugu. Uani takornarissat kisiisa eqqarsaatiginagit anguniartuartarparput mittarfittaarnerit ingerlallualeruttormata politikkikkut oqaatigineqartarpoq timmiartukkut aalisakkat piaartumik aallarunneqartariaqarput maani tikillugu eqqartorparput. Nunat avannarliit killiit ataatsimiititaliani peqataasarnitsinni ippassaq ungasinngitsoorannguami Islandimiortagut nassuiaaqqipput torrallattakkaminnik namminneq nunani allani suleqateqarnerminni aalisartortamik pisaat qaqinneqaraangata ullut annerpaamik sisamat ingerlaneranni nunami ungajussorujussuarmik tunisartakkatik aningaasarsiissutigilluartaraat. Taamaattumik tamakkua pilersaarusiornissaat, aqqutissiornissaat aammalu suleqatigiissinnaaneq malugalugulu tunisassiassat ataavartut piumaneqartarmata pisiartuninngaanniit tamakkua qulakkeerunnissaasa aqqutissiuiniarnissaat isumaqarpunga nunani allani misilittagallit taakku aallarniutigalugu suleqatigilluartariaqarput. Soorlu naggataata oqaatigilaarlugu immaqa Kangerlussuarmi ilaatigut, Kangerlussuup tungaanut Sisimiuninngaanniit aqqusiniortoqarnissaa aamma ilaatigut tamakkunatigut eqqarsartoqartarpoq aamma Qeqqata Kommunia taanna suli qimanngilaa. Taamaattumik inuutissarsiornikkut ineriartortitsiniarnermi takornariaqarnerup siuarsarneqarnerani pisuussuteqararpugut annertoorujussuarmik uumasut pigineqareersut takornariaqarnermut iluaqutiginiakkagut taakkua aamma ikinngillat. Taamaattumik uanga takorloorsinnaanngilara Kangerlussuup mittarfissuartut matuneqarnissaa. Taamaammat tamakkua tungaasigut isummersornerit aammalu periarfissarsiussinerit isumaqarpunga silatuumik eqqartortariaqartassagigut soorlu piniartortatta umimmannik ukiuunerani tunitsiveqartariaqarmata aamma uagut aningaasaliinikuuvugut kommunitoqqami Sisimiut taavalu Maniitsuminngaanniit. Taamatut aqqutissiuussineq kinguneqartarpoq inuiaqatigiinnut pitsaasumik aammalu aningaasarsiornissamut. Qanormi aqqutit taakkua imaatigut silaannakkullu pitsaanerusumik aqqutissiuineq assartuisarnermi iliuuseqarfiginiarpisiuk? Aalisakkat killeqartorujussuutillugit pisassallugit ikitsigitillugit uanga qularivara suli, timmisartutigut pisat assartornissaannut aammalu tunitsiussatigut qulakkeernissimatinnagu taassuma piviusunngornissaa qularnikuupput. Taamaattumik Islandermiut ilinniarfiginerusariaqarigut nassuiaanikuupput qanoq pitsaatigisumik aqqutissat atorneqarsinnaasut. Periarfissaalluinnarsoraara pingaartumik Tunumi Kulusuk eqqaani aamma tassani tunitsiveqarnikuuvoq aaqqissuussisoqarpat Islandimi suleqatigalugu immaqa taakkua eqqussisarnermut inatsiseqarput sakkortoorujussuarmik namminermut tunngassuteqartut. Tamakkua suleqatigiissutigineqarsinnaappata taava immaqa Kalaallit Nunaanni Tunuu aallaavigalugu kangia. Taava tunisassiorneq immaqa timmisartut atorlugit Islandimiut suleqatigalugu piviusunngortinneqarsinnaanera misilinneqarsinnaagaluarpoq. Aap, kisiannimi tassaavinnit ottelluunniit assartuinermut taamatut aalisakkanut immaqa annertunerusumik atorsinnaanngillat. Mikivallaaqaat, annertuumut ilaasunik usinullu assartuutigineqartartut eqqarsaatigalugit timmisartut anginerit pisariaqartinneqarput tunisassiortut pisisartullu eqqarsaatigalugit. Qujanaq, taava Aqqaluaq B. Egede. Taaliaasiit. Imaat isumaqatigivara arlalitsigut. Aamma assartuussineq tamakkiisumik eqqarsaatigissagaanni imaatigut silaannakkullu assartuussinermi monopoli, ila kisermaassussaatitaanermik assingusumik ingerlatsineq isummersorfigineqartariaqalerpoq. Maannakkut kalaallit piluutit ima amerlatigipput aamma umiarsuaaqanik, umiarsuarnillu angallassinnissaminnut aquttuusinnaasut, naalagaasinnaasut ima amerlatigipput. Isummersornissamut tunngavissaqarluarpugut, apeqqusissalluta ullumikkut ingerlaannassanerluta. Imaluunniit suliffissaaleqineq akiorniarlugu aamma unammilleqatigiinneq imaani silaannakkullu ammaatissanerlugu. Maannakkut ilisimasakka naapertorlugit nunatsinni silaannakkut angallassinermi inunnut assartuussinermi aammalu nioqqutissanik assartuussinermi silaannakkut tiguserusuttunut peqarpoq, aaqqissuuserusuttunut peqarpoq. Ukua tusagassiorfittut tusarsaanerupput nunatta avataanut takornarissani immaqaluunniit nunanut allanukartunut assartuussiniartut aamma ingerlapput. Kisianni aamma peqarami nunatta iluani suliassanik tiguserusuttunik kalaallit nunaqavissut aammalu ukiuni amerlasuuni maani isumassat. Taamaammat ila uagut politikerit apeqqutaaginnarpugut aamma pissutsit sungiusimasat allanngortinnissaannut qanoq nukissaqartiginersugut. Assersuutigiinnarlugu Kujataani savaatillit ukiut tamaasa aningaasarparujussuit atorlugit, qanoruna, naggerissaatinik aammalu nerukkaatinik ila piniartarput. Taannalu umiarsuaq atorneqaraangat allanut atorneqarsinnaanngilaq, traktorinik allaat pisiniarnerminni sipaarujussuarsinnaagaluarlutik. Uagut inatsisiliortut periarfissaqartinngilarput RAL-ip suliarisinnaasagaluaannilluunniit nassarsinnaanissaa ila. Savaatillit sipaarujussuarsinnaagaluarput eqaannerusumik aaqqissuussinnaasuugut. Aamma imminut pilersornermut atagami savaatillit qaqugu kisimi imminut pilersornermut immaqa isumalluutaajunnaarsimagaluarpat kisianni allanut aamma periarfissanut aamma taanna matoqqagami. Taamaammat ila ineriartornerup malitsigisariaqarpaa eqaannerusuliorsinnaanerput, ukunani assartuussineq eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma takornariaqarnerup iluani Islandimi saqqummiussineq siorna nuannarivara oqarmat. Naammagittarpallaarujussuaqaat kalaallit. Ineriartornerup ingerlanera naammagittarfigerusaarpallaarpoq. Arlaat aallartittariaqarpoq oqarluni. Imatut anguniagaqarpugut imaaliussuugut ila suliffissaaleqisut uninngapput. Inuussutissarsiutinik aningaasalerusut uninngapput. Taamaammat ila taanna naammagittarneq qimallugu iliuuseqapallassinnaanermut alloriartitsiniarnissaq taanna qamanermierisariaqarparput. Taamaaliinngikkuit islandimiut suliassat tigusavaat, norskit tigusavaat, ilaa massakkut appakaanniarsaraluta aallartereernikuupput. Uagut tigussagutsigit aamma uagut taamaaqataasariaqarpugut nunami maani. Suliffissat, periarfissat, aningaasarsiorfissallu tamaasa nunami maani uninngatissagutsigit. Qujanaq, taava Justus Hansen. Qujanaq. Kisianni tamakkua angusaat piitsuummik ilaa taanna apeqqulaajarput ilaa aningaasat. Aningaasat nutaat. Qaqugu qanoq isertutat taakkua tiitsuarput. Mittarpiloorneq, mittarpiloornaanngilaq. Aamma qiilitsivit kisit tamaasa piareersimalissaapput. Aamma tuluttut piareersimalissaapput taava tunngassuteqarsinga aamma. Aamma nalunngilarput, taanna qaqeqqittariaqarpara nunatta kangianiittoq ittoqarpit Tasiilaq. Mittarpilaartariaqarput taakkua. Taakkua eqqarsaatiginissaat. Aamma nammineq nammeqqarippat, timmisartut mikiluartut. Dash 7, Dash 8. Aamma mittarpigut ilaa mikiluarput. Naaluarput. 899. Eqqarsaatigilaarput tamataminngaanniit aamma 1199-iulissaapput takissusaat. Asfaltertaqartumik. Taanna igen apeqqutaavoq aningaasat. Aap. Taava tassa sermeq ernullu pillugit aamma sammisaqaraluarpugut kisianni taanna taamaatittariaqarsoraara. Kisianni tassa inuussutissarsiornikkut nunarput inatsit nunatta tamakkivillugu sulitigunikuunngilaa. Taanna nunatsinni inatsisip taassuma nunatsinni tiguneqarnissaa qanormita pisariaqartigiva? Sivert K. Fødevare- og Territorialt eqqarsaatigalugu inuussutissalerinermi taanna tamakkiisumik tigunissaa 25, 30 millioner missaani akeqannguatsiarpoq, eqqaasarnikuuarput. Tigussagutsigu soorunami nammineq inatsisiliortutut aamma inuussutissarsiutitut aqqutissiuussiniarnermi tamakkua, isumaqarpunga, minnerunngitsumillu nammineq tunisassiatta pigisatta avammut tunisassiarineqarnerulernissaanik suliniutit iluatsissappata tamakkua ilaatigut tigunissaat sapiisarfigisariaqaripput. Aqqutissiuussissaagut eqaannerusumik immaqalu aamma avammut tunisassiariniakkat avammut anninneqarsinnaaneri sukkanerusumik, tassuuna aporfiit aqqutigerusaarniakkat, taakkua qumartinneqarsinnaaneri isumaqarpunga, misilittakkat pitsaasut aammalu ajoqutaasinnaasut taakkua ilisimaneqarput annertuumik. Taakkulu ilaatigut inuussutissarsiornermi ataatsimiititaliami inuussutissarsiutinik tunngassuteqartut isumaqarpunga eqqartortuartariaqarigut suut pitsaanerusut angusinnaavagut suullu aporfiusartut iluarsiniarsinnaavagut. Taanna takunerusariaqanngilaq suleqatigiinneq pikkoriffiugutsigu taava angusassarput ajunngitsorujussuusinnaavoq. Kisianni tamatuma soorlu avammut tuniniaaniarutta, nunarput avammut tuniniaaniarpat soorlu umimmannik, aalisakkanik, pinngitsoornani immaqa inatsit nunatsinninngaanniit pisariaqaraluarpoq. Tassami inatsisit uku ila avammut kalaalimernilluunniit ilaquttatsinnut nassiussiniarutta 5 kilunnguaq assersuutigiinnarlugu killilerujorujussuuvoq. Taavalu Inatsisartuni oqallilluta Rigshospitalimi kalaallit illuini nassiunneqarsinnaasut tamakkua annertusiartorput. Taavalu niuernikkut umimmak assersuutigalugu, umimmappassuit assersuutigalugu siornerit angullugit piffissami ungasinngitsumi pisarineqarput. Lilleholmillu assersuutigiinnarlugu taakkua tunisassiassat mamarineqartut ukiup inneraanni pisarineqartartut. Aningaasarsiornikkut aamma tunisassiornitsigut suli taakku inatsisiliornissatsinnut tigusinnaasagut aqqutissiuussigutsigu taava aqqut pitsaanerusoq naanerusorlu angusinnaavarput. Qujanaq Sivert K. Heilmann, taava Aqqaluaq B. Egede. Ja, tassa inuussutissalerinermut oqartussaaffik, aamma oqartussaaffii allat 33 joqqooqaat suliassarivarput. Kisianni una isumaqarpunga immikkoorluinnaq tikkuartariaqartuni taaseq namminersornerup eqqunneqarnerata kingorna. Namminiilivinnissap, naalagaaffinngoriartornissap pilersaaruteqarfigineqannginnera ippinnarmat nunatsinni eqqarsaatigeqqitassaagut taanna. Akisussaaffigineq qanoq tigereerniaripput. Aamma Folketingimi ilaasortaatitaqarnerput qanoruna atorniaripput. Naalagaaffinngoriartornermut piareersarnerusariaqarpoq nunap ingerlanneqarnera. Taamaammat ila, kalaallit inuiaat, naalakkersuinikkut siuttuisa aammalu Folketingimi ilaasortat ataatsimoorusaqarnerat isumaqarpunga ersarissarneqartariaqarpoq ukiuni qaninnerusuni. Aamma Folketingimut qinersingajaleratta isumaqarpunga taanna, partiit tamarmik eqqarsaatigisariaqaraat. Una pingaarutilerujussuummat aamma suliassaqarfiit soorlu assersuutigiinnarlugu taanna eqqaasarpoq inuussutissalerinermut, oqartussaaffiup angerlaaneratigut periarfissarparujussuit ammaaneqarnissaannut isummersinnaalissuugut aningaasarsiorfissallu aamma pilersinnissaanut. Taamaammat ila ukua suliassat Inatsisartutigoortumik kisimik ingerlanneqarsinnaannginnamik. Inatsisartut, Naalakkersuisut, kommunit, Folketingi peqatigiillutik taakku akisussaaffiit nunatsinni nuunniartariaqarpaat. Taamaammat tassani ila, Folketingimi ilaasortat aamma nunatta suniarneranut ilisimasaqaqqissaarnissaat pilersinneqassappat. Taava nunatsinni pilersaarusiortariaqarpugut oqartussaaffiit sorliit qaqugu angerlaaneqarnissaannut apeqqummut akisinnaasunngorluta aammalu ilisimaarinnittunngorluta. Uani inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap isumaqarpunga taanna, suliassaq tigusariaqaraa tassa, tamakkingajaqqareeratta. Isumaqarpunga taanna ukiuni kingullerni partiini tamani aporaasitaanngilaq. Tamatta soqutigivarput. Taamaallaat pisortatigut suliniarnermi, immaqa naallerarnipajaatut ingerlasutut oqaatigineqarsinnaavoq. Sukkavallaannginnami apeqqutinik tassunga. Namminersorneq pillugu inatsit kingornatigut suliassanik ilaareeraluarpoq. Taamaammat taanna inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami qaqitassaqqippaq piffissami qanitsimi. Tassa naalakkersuisut misissuinerit kigaappallaaqaat. Tassami aningaasatigut aamma malitseqartussaagami aningaasaliinerusariaqarnermik. Kisianni tamatta nalunngilarput aningaasaliineq, aningaasarsiorfinnut taanna aamma pilersitsissaavoq. Taamaammat uani inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami suliassartaa unaavoq. Qanoruna ililluta naalakkersuisullu oqaloqatigiissitissagipput. Akisussaaffiit taassuma nunatsinni nuunneqarnissaannut aporfiit suuppat, taava aporfiit taakku qanoq qaangerniartariaqarparput. Aamma isumaqarpunga Folketingimi ilaasortaatitaqarnata siunertarivaa naalagaaffinngoriartornitta aamma Folketingimi tusaaneqarnissaa, suliarineqarnissaa. Taamaammat taanna ila qanoq naalagaaffeqatigiit akornatsinni akisussaaffinik agguaasinerput aamma Folketingimi ilaasortat suliassaannut ilaasariaqarpoq. Qujanaq, taava Sivert K. Heilmann oqarpat Mads. Ukua, soorunami politikkikkut qinikkattut Folketingiuneq Inatsisartuuneq, kommuniunerluunniit kisiat, kila qanoq iliuuseqassasoq utaqqiinnarnagu qinikkattut aamma nammineq, paasiniaasinnaaneq oqaloqatiginnissaa sinnaaneq taannaajuartarpoq. Uanga taanna atortorujussuusarpara aamma naalakkersuisutut inissisimanini, paasissutissat aporfiusartut aporfiuinnaarsinnissaat qanoq ilillugit Inatsisartuni saqqummiussinnaavagut. Isumaqarpunga tamakkua, misilittakkat aallaavigalugit suleqatigilluaraanni angusassaq siuapallatsinneqarsinnaasoq. Kisianni akisussaaffinni soorunami suli amerlasuunik tigusassaqarpugut, kisianni aamma tiguniaannarlugit, pilersaarusiorluarnagillu inuiaqatigiinnut akisuallaalersinnaanera taanna mianersuutigalugu isumatuumik tamakku eqqartoqqaartariaqartassagigut. Una, inuutissalerinermut inuutissalerinermut naalakkersuisoqarfiup tamaat siunissaa eqqarsaatigalugu piniartuttatta soorlu assersuutigalugu, Nuummi, Qaqortumi, Ilulissanut taamaallaat uumasut nakorsaqarpoq. Amerlanerusunik, kalaalimerniarfimmi imaluunniit niuertarfinnut assigiinngitsuni, tunisassiussagutta, tunisassiorisussagutta taava, takunneqqaartussaanera, akuerseqqaartussaanera pissutigalugu aggertinngikkutsigit tamakkua piffissaajaataasartorujussuussapput taamaattumik, amerlanerusunik uumasut nakorsaanik tamakkuninnga suleqateqarnissaq tunisassiorneq iluatsissappat aalisagaappata piniagaappataluunniit taakku iluatsikkiartulissavat aatsaat. Naatsumik oqaatigalugu. Qujanaq, taava Mads Skifte. Nerisassinnut tunngatillugu sinaakkutit eqqartortillugu aamma eqqaarusuppara naggasiullugu. Tamakku tunisassiat soorunami avammut, avataaninngaanniit takuneqarnissaat kissaatiginartorujussuuvoq. Soorlu aamma akulerusullugit takornarialerinermut assigisaat. Taamaammat uku politikerit tatsinnut kissaatiginartorujussuuvoq eqqarsaatigeqqullugu. Nunarput avammut nittarsaatileruttigu ilisarineqarsinnaasunngorlugu branding. Taanna pisariaqarluinnarpoq massakkut unittooqqavoq aallarteqqinnissaat. Aalisartortatta takornarialerisut suulluunniit tuniniagaat avammut imaattussagutsigit taanna amigaataavoq massakkut. Qujanaq. Taava Justus Hansen pereerpa naatsunnguamik Aqqaluaq. Taanna Mila aamma ilakkooqattaarpoq ila akisussaavugut taanna tiitsittugu nunatsinni. Kisianni Mila aamma piareersimalissaavoq, Mila aamma kiap tiitsavai. Ida aamma piareersimalissaavoq, aluarsimalissaavoq, uddannelse kisianni tamaasa piareersimalissaavoq, taakkua tuaasiin tiitsittugu. Una branding. Taanna aamma iluamik uatsinnut aamma udvalgip iluani, taanna iluamik naapittariaqarparput Visit Greenland, hvad skal man sige, pulaaqattaarpiittula, iluamik oqartussiittugut branding kisiinertik. Qanoq isertugut angusinnaavarput kisianni tamaasa taakku tamaat. Aamma tamatta Mila aamma EU tuaasigiga puisi amii tamatta aamma uttut taanna aanersuuleqaqqilerpoq aamma. Taakkua tuaasigiga branding ikersinnaavaaligi Visit Greenland avammut taanna takulissatut iluamik uagut puilit imaluunniit puilit taakku iluamik pivarput. Bæredygtigt. Nå. Taattumik tuaani. Piujuaannartitsinissaq eqqarsaatigalugu. Suu. Qujanaq, taava naggataarutaasumik Aqqaluaq B. Egede. Ima isumaqataavunga aamma aatsaat Sivertip oqaatigisaanut, taamaammat una akisussaaffik tiguniaripput, ila aporfigisagut ukua qaangerusullugit aamma nunatsinni, aamma nunatta avataanut niuersinnaaneq periarfissikkusullugu. Una Branding Greenlandimut tunngatillugu ukiut siuliini, ukiut tallimat matuma siorna eqqaamaniarpara, taakkua aningaasaliisut aningaasarparujussuunngikkaluartut kisianni nunatta avataani tusagassiorfitsigut nunatta sammineqarnera 40 procent angullugu qaffariarpoq. Taamaalilluni aamma ila takornariaqarnermut nittarsaasineq, nunatta avataanut nittarsaasineq ilisimaneqarnerulernissarpullu aamma sunniuteqangaatsiarluni. Isumaqarpunga taanna pingaarutilerujussuuvoq nunami takornariaqarnikkut siuarsarimasumi aamma nunatta avataanut imminut nittarsaakkusuttumi. Taamaammat aningaasaliisut ukua apeqquserneqarsinnaanngillat. Pisariaqarput, siuarsaaneq pisariaqarpoq. Aamma takornariaqarneq tassuuna iluaqusersinnaaqullugu. Taanna isumaqarpunga ajornartorsiutaanikuunngisaannarpoq aningaasanik inatsisiliornermut konto 64 ataani inissiinissamut. Qujanaq. Tassa oqalliffik tamaat killittariaqarparput. Inatsisartut inuussutissarsiornermut ataatsimiititalianut ilaasortat ilaat. Tassa ataatsimiititaliap siulittaasuat Sivert K. Heilmann Atassut, siulittaasup tullia Justus Hansen Demokraatit, aammalu Aqqaluaq B. Egede Inuit Ataqatigiit, tassa tassani issiapput. Aamma peqataavoq Visit Greenlandimi ineriartortitsinermi pisortaq Daniel Skifte. Nej, Mads Daniel Skifte. Qujanaq.